Cześć, jestem Basi Boki. To jest naprawdę fajny program. Chciałabym, abyście zadawali pytania oraz wyzwania. Najlepiej takie nie jedynie karmy, bo to jest naprawdę nudne. Może jakieś fajne pytania i zadania, na które będę chciała odpowiedzieć. Więc zapraszam serdecznie. To jest mój pierwszy odcinek. Chciałabym, abyście naprawdę byli mili. Wtedy będę robiła fajowskie filmiki i śmieszne gadki. Może nawet spróbuję coś zagrać. Na razie nie mam takiej inspiracji, ale może będę miał. Więc naprawdę zachęcam, bardzo zachęcam. Mam na imię Maria, mówią na mnie Mario, jak to woli. No i naprawdę zapraszam do tego kanału, proszę subskrybujcie, zadawajcie pytania, a ja chętnie będę na nie odpowiadać. Zadawajcie pytania, a ja będę na nie naprawdę chętnie odpowiadać. Więc zapraszam serdecznie, subskrybujcie, dawajcie kciuki w górę, a będę robiła jeszcze lepsze i fajniejsze filmiki. Teraz mam niefajny głos, ponieważ na razie nie zapisałam mikrofonu, który będę miała ochotę w przyszłości. To jest naprawdę krótki odcinek, niestety będą dłuższe i będę pokazywać